Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ, kaˇ naˉ uiˍ 10. Oˇ htaˇ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ moˬ htaꞈ veuꞈ deh leh, mvuhˇ naw ma lo yaꞈ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve oˉ k'oˍ hk'oˆ lo aˉ laˇ miˬ shiˉ jaw cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ lehˬ, mvuhˇ nyi htaꞈ shuˍ leh, yawˇ ve hkui sheh lehˬ, aˬ miˍ hkuiˉ daw htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Yawˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo hpaw taˍ ve liꞈ ehˉ teˇ k'oˆ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve laꞈ sha paˉ ve hkui sheh lehˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ lo naˆ taˍ leh, laꞈ mehˍ paˉ ve hkui sheh lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo naˆ taˍ ve yoˬ. Laˇ caˬ shiˉ kuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ ve yoˬ. Yawˇ kuˬ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ tawˍ ve awˬ hkawˇ suhˍ maˬ bvuhˬ la ve yoˬ. Mvuhˇ tawˍ ve awˬ hkawˇ suhˍ maˬ bvuhˬ la ve teˇ yanˇ, ngaˬ liꞈ bvuhꞈ a tehꞈ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma lo awˬ hkawˇ bvuhˬ la leh k'oˆ ve, Mvuhˇ tawˍ ve awˬ hkawˇ suhˍ maˬ bvuhˬ la ve htaꞈ ciˉ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ bvuhꞈ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo huˉ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve laꞈ sha paˉ laꞈ sheh mvuhˇ hpe lo chiˇ taˆ e leh, mvuhˇ naw ma leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ, miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ taˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh chi hk'e hkanˍ leh k'oˆ ve, Awˬ yanˇ maˇ k'awꞈ jiˆ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ suhˍ g'aˇ teˇ g'aˇ, behˬ heh ma awˬ hkawˇ bvuhˬ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve naˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ, yawˇ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˬ htaˇ, yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ hto piˇ taˍ ve hk'e biˇ la tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ g'a kaˇ peuˬ ve awˬ hkawˇ ngaˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, Laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo huˉ chehˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo hpaw taˍ ve liꞈ htaꞈ ca yuˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˇ ve geh ngaˬ k'ai leh, liꞈ ehˉ oˇ ve ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Yuˬ leh caˇ-oˆ. Nawˬ ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo hk'aˇ jaˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo pehˇ g'uiˬ hk'a shuˍ shuˍ mehˬ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, liꞈ ehˉ oˇ ve htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ yuˬ leh caˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo pehˇ g'uiˬ hk'a shuˍ shuˍ mehˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, liꞈ oˇ ve htaꞈ ngaˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo hk'aˇ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ hui ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, Chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ awˬ lawn maˇ k'oˆ, mvuhˇ miˬ laiˉ piˇ awˬ lawn maˇ k'oˆ, tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ awˬ lawn maˇ k'oˆ, hkunˉ hawˉ hkanˇ laiˉ g'aˇ awˬ lawn maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'oˆ tcuh ve hk'e, nawˬ g'a k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ.